Rika dua, nza kuteta dua ngele, ukabaranga mndru ulo na nationalité européenne, au ya Canada, watu, non, non, apvo isu ala ribungu. Hapvo ya ukaamba ukana nge bidi yo ruhusa, leo inu udjua henda, ya ukana huzilwa kutsuhenda, ki passeport, ka visa, bandia, ngona, ndini, sha leo udjua udjitowa, si uona. Sha eka harumwa gouvernement kapvatsi mndru ulo na nationalité ya Kifarantsa, apvo ba karina henda. E madhwamana ya opposition, mfano hadisi, e baanda, nkudume katsuiha, nkuntsi eka iha. E madhwamana ya opposition, kupangana ndo mndru dhwamana wa daula, pvanu, ntsuandze vunguzi, toujours ameredje ukenga ndo dhwamana wa daula. Wanu wandru wa sirikali, wanu wandru wa siasa, sisi ngasi harumwa siasa, wa Komori, rowaruma oleo, nanyi mwandzo mrirume maudu, ngasi harumwa ye amri, ngarandzo rike harumwa hifadhwi yahanyu. Eka leo sirikali kwadjafanya, kwadjazifanya. E madhwamana wa siasa wa opposition, ika nyi nde mwandzo mdje mke pvala maudu. Nyi tsi wanyika mzifanye, ndo kwa mada zinu, mdjuse, ha faida yahe maraya. Kapvatsi opposition kena nvu hata, sha opposition shilo disamvio, ubale wandru wadjo wende Maore, wende watunde ndrongo zadjiri. Ah, izo ngodjo ka c'est impossible. Sha ngodjo De la présence, de la hadisi. Ah, mwandzo rambe ya suala hala, amono ame suala ngarirenge ya wakati mwindji. Naam, naam. Ye suala ngarirenge, na apvo mwelewa ukaya kapvatsi mndru djodjo wa henda Maore. Yende yafanye tabu hili. Yende yafanye ndrongo, pvatsi ne ruhusa ye mndru administrer she isiwa. Sauf eka wasuli pvala raka utsaha, ikawe ndio apvo raisi Sambi yaka proposer uka rike na deux administrations, administration ya Kifarantsa na administration ya Komori, wa Komori ndo gérer ze ndrongo ze uhusu daula ya Komori, wa Farantsa ndo gérer, ha muda ridjo hisiliana. Sha iyo. E jukumu ya suala ilo, député Tosha, e jukumu ya zidjiri harumwa le suala Maore, e jukumu ya zihundrao, e maraya wa Komori, wafi harumwa ze bahari za Maore na Ndzuwani, e jukumu ngiyo nanga. Haina mndru ulo harumwa ye daula ya Komori. Haina mndru ra juzi, ra djana, ra leo. Naam. Eka pvafu mndru mdzima, hau waili, hau wararu. Yapvo nge dhwamana wa heza djiri. كلكم راع وكل راع مسؤول عن رعيته. Ena mndru ulo dhwamana, apvo nge dhwamana. Yaheze, e wanadamu. Ro wendo hawani, ro wapvira ubarini, yapvo ngwao madhwamana. Mwandzo nambe ukaya. Eka le wanu wafao ha wendji raha na djana. Yapvo udhwamana leo uzidi kuombo yenyi raha na djana. Marahaba député Tosha, ngarendeleao harumwa ze mahadisi hatru, hako wakati ranikiwa mwendao na kurubia. Député Tosha, harumwa ze ntsurana nizo hudja, ye mhuu wahe daula, Colonel Azali Assoumani, hulawana no mkubali, Colonel Azali Assoumani, militaire, hulawana nanyi, mwatsu mkubali, haka harumwa omdji wa Mbeni. Ahwenda yarenge funvu harumwa ye swala ya maiti ya waziri mzamani, Docteur Naswir, mwono ezadjiri. Colonel Azali Assoumani wa Mbeni, kwadjamwona ha dzitso djema harumwa uwaswili harumwa omdji wa Mbeni. Suala hama ndalila, Wakomori ngwambao ukana baadhwi ya Wakomori ngwambao ukana Mbeni, kedja lazimu zila zidjiri, baadhwi ya Wakomori ngwambao ukana zistahiki, baadhwi ngwarihao ye jukumu, e ma conseillers, wahe mhuu, wahe daula, nane sirikali yahe, wakaamrisha yende hula. Baadhwi ya Wakomori wadja ngwambao ukana, pvala ula urongozi wa toni mwanka bwana udjo karo, wa Mbeni waesha pebel, djumwa eza djuka zidjiri harumwa omdji wa Mbeni juzi, hauka baadhwi ya ngwambao ukana, pvale mhuu wahe daula haka hanzimia maiti, za lazimu zike zindji harumwa omdji wa Mbeni. Upande waho, député, upande waho, dhwamana wa kisiasa, upande waho uliho ngo wakili, ye CNT, eza djiri harumwa omdji wa Mbeni ngozo hukumu namnadje, député Tosha. فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Yaani, Mnyezi Mungu hakarongoza Mtrume Muhammad harumwa Kur'ani, basi hamba ukaya, hamwamba ukaya, inge pvanu uka mhali, inge pvanu uka mdjabari, inge pvanu uka mdjagara, basi kudjadjo ukaya ne makamu ulo nayo waka wandru wadjo kwa wahanuha wo pvadingo. Apvo mwandzo nambe hindri, mwandzo nambe ukaya, inge ka raisi Azali hakahelewa ukaya, urenda nayi, yo tsi ndjema, kazinesi, zadjiri Mbeni zila kazidjadjo djiri. Ntsuhandza wandru warenge suala he namna iyo, wandru wandru wamba uka, "Ah, pvanu wakana haki pvanu." No, nariwone. Hauka كل شيء سببا. Haina ndrongo ngizo ne sababu. Sababu, wandru ngwauna utungu. Sababu, wandru ngwauna hevumo. Sababu, wandru watsindzi ha twamaa. Haukaya, kena ukiri, Colonel Azali Assoumani. Yende yarenge ze ndjema ndjema zahe Komori. Hwanyisisa mze Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, raisi mzamani. Yamrende mndru tsi hindru, yampweshewe, yamfunge. Basi yende yamvurize, pvatsina mahakama, pvatsina, ça fait 2 ans et quelques mois. Kapvatsi procès. Yende yamrenge mwananyasi docteur Abdou Salam. Yavote wanasesi wa Sandzuwani yaka gouverneur. Yamfunge, yamrende mndru tsi hindru, kapvatsi procès. Yarenge Mohamed Ali Soilihi, un vice-président de la République. Yende nindi yamrende mndru tsi hindru, yamtrende ani sawa na puhu. Hama latilwa kazi. Katsudjuwa ukaba nuushe ukamdjosha. Yarenge Nourdine Bourhane. Yende yamfanye zila. Hata wana. Ipvale wana. Hata wanda Hamidou Karihila, o Rambo wa Mbeni. Mana Mamadou Hamidou Karihila, uremwa ze, yaani ze ndrongoo afanyao zo, hususwani zo, harimwa zinu, na mwananyasi Mohamed Mwanatsi anaika warengwa watulwa magubani. Yaani, ngamwandzo nambe ukaya, kena ukiri, Colonel Azali Assoumani, yarenge ndjema ndjema ya hiyontsi, yarenge wafadhahaya wa hiyontsi, yarenge ushababi wa hiyontsi, ye nusu ya warehitswa ha bunduki, ye nusu ya warende zirewe za dahari, hama ndo wa Likoni apvaha. Ye nusu wafe maburi hawo, hama nde yalo Uziwani, ne yalo Moroni, ne yalo Mitsamihuli, ne yalo Mtsamdu, ne yalo Sima, ne yalo Wani, makaburi yahusu yezi. Halafu ike ngudjo dopvire, no, wandru wa hatungu, wandru walemewa. She hali mdji wa Mbeni, mdji wa Mbeni ni udjuwa uka ula nde kapitali, yo mwengoni mwa ze kapitali nkuu zahe Komori, harumwa e dini. Mbeni mwengoni mwa ze kapitali nkuu harumwa e mila. Mbeni mwengoni mwa ze kapitali nkuu harumwa utamaduni. Mbeni mwengoni mwa ze kapitali nkuu harumwa ye ilimu ne maarifa. Ntsuamini ukaya Mbeni watsodjo enda walale djau. Kapvatsi mndru uko ye hudura Mbeni, hau yenda Mbeni. Pva ondjo amba ukaya irende ya kapitali ya usudja ya Mantsudjini. Yaani ngamwandzo nambe ukaya, ikale wezila zidjiri. Ntsuwa wandru wado Mbeni, wani wandru. Kwa wandru uko hata ngo, ntsudjo nambe zitso ngazo waka zo alangila sibu zitso dju, ndo amba Mbeni wa sisi, no. E wanu, Mbeni wandru e wanu wa CRC, hautimize lisuala, wandru wa CRC wanu wamba ukaya, wala tsi wa Mbeni ndo waka warema, ngaridjo warenga sanction, e ngudjo djibu dje, wanu Salim Hassani na wasaya wanu wa, Yaani ngamdjo djibu suala iyo wakala mzamani wa, ngamdjo djibu. Sha mwandzo nimwambeni uka, wo mdji wa Mbeni rudjiwao. Wo mdji wa sheo. Wo mdji wa urenga wandru ndro. Wo mdji wa urenga, tsi ndo tsoka mi mwengoni mwe mavalahe wao. No, no, no. Amdjo ka Mbeni mwengoni mwe midji pvokao, yo urenga wandru ndro, yo urenga udini ndro, yo urenga udhwamana ndro. Apvo nge sa ndro udjo zihakikisha, mana wakati kao uka harumwa ndzia ndziro Komori uka, ukandza ulawa, uka hunu Mbeni nde waka tsi makazi. Député, narikera zikari na uka ritsundjia harumwa izo, pvanu, ngasi harumwa ezadjiriwa izo. Ngapvo responsabilité. Ngapvo responsabilité, baina ya ula udhwamana wahe mhuu wahe daula, ngaridjuwa ukana, enge pvanu hamba nde namna wahamba, enge mka ukubali. Ye mhuu wahe daula, djumwa ze dhwamana yako ndalo nizo, kapvatsi ardhwi, kapvatsi mbapvi hanu, harumwa e territoire ya Komori, raisi wa daula djwandza yandjiye, hau yadjohandza pvarumiye, yatsidjo kana ye furswa, eka rikubaliana namna iyo. Leo inu zila zidjiri harumwa omdji wa Mbeni. Zo udjo djiri hunu Ulaya harumwa ze ntsi, ye maraisi yeka ye maranya ngwana ze mécontentement zahao, wo udjuwa ura, wo udjuwa ura kiyo raisi wa daula. Sha ngapvo ila namna tsena yokana ngena ma conseillers. Wadjuwa yokana mkinishiha pvahanu pvanu pvwake taabu, hau mdjini hunu ngapvo taabu, yapveha ma conseillers harumwa omdji ula yende wadjuwe ezidjiriyo, yapveha wandru wende watunde, no yambe ukana ngwendo. Eila ngapvo mavu conseil, eila, eshaka shanzimilwa pvala hindri. Eila ngapvo mavu responsabilité harumwa ye daula. Eza djuka zidjiri harumwa mdji wa Mbeni, ele jukumu djuka likala ndo. Mtimizi hau ngani harumwa suala yaho ne yahe mwanama Abana, nambe ukaya he hali ndjuwao mdji wa Mbeni, kwatsadjo djo lala djau wadjuhe pvo tasi, ba hata wakati wa raisi Djauhar, ikao ye chef d'état-major yaka wakati we hambwa Colonel Azali Assoumani. Mdjo kapvadi ha bunduki zindji. No raisi Djauhar kadjafanya zinu waziri. Kadjafanyiwa zo. Na apvo mndru ukaya we mwana hawa kana Muhammad Taki, ikawo uka mwandzo. Yapvo, tsikandza nimwelezeni ukaya, Mbeni we tsi mdji wa twabiya mbi, yo ngamdjo su, ndjiye tsi undru wa undra we malezi mayi. Sha iza tsongeza zila zadjiri, inde hali Azali yadjibaliya, wakati mbanu ka Mtrume Muhammad Mngu amwamba ukaya, ekaya ngodjibaliyo, haubwanyanya, wandru wadjo hanuha. Zila ndizo undra Azali yaka udjibaliya, ukaikana ndrongo ya zirawo. Tsene udjiri wa zi affrontement. Ye udjiri wa mahala uka ule tse mwani tsenda mangenga mwenu. Azali, hakandza unese ukaya, ye, raye, le makonseye wahaye. Kwatsina ndrongo wazihawo, kwatsina mndru wa mrawo, ba hata wala wawarenda naye. Apvo nge, ngamwandzo nambe ukaya, mimi ngamkubali uka Mbeni watriya magoli mararu, kwa hata, wareme magoli mararu wayatiniye sirikali ya Azali, kwa hata, she trendwa washifanya, na ngamtoso, she trendwa wafanya, ngamwaniko mhono, she trendwa wafanya, na udjulize uka msishiye wa wandru, ukaya Salim Hassan harimwa mdji wa Mbeni. Ko Salim Hassan ula ritsoka hunu Farantsa ndami naye. Wakati udja hata zinu za Mbeni. Iwe, mwana Abdallah Musa, ula mu Mbeni zo kweli. Sha yuka Moroni hakuu, za nunguza. Yuka, zo kweli, yuka Moroni hakuu, donc katidjuwa za nunguza. Sha nge wala waka udjuwa, kwadjadjo subutu wambe Azali uka ntso ule, nge wamwamba yahenda. Yenda aone mboka. Wamwamba uka ntso, ba kapvatsi problème, sha hende, mwono kapvatsi nunguza tsudjiri. Habari ndjema. Mwenyezi Mungu adjaaliya, kapvadjadjiri carnage, nde zangu. Kadjasiha, kadjasiha. Hasi, mshamdo kakadja, metike djende ya msiri. Hasi, ya swali ze maiti. Amwelezoni, hasi kweli, hasi, shamono, kadjashika, wandru wambo ka hasi nshile msirini. Waka wandru wahimwe msirini, wambo ka idondja msirini, kaba djao. Wandru wakatuna ruwa affronter ze bunduki. Waka uka obligé, wandru waswaliye maiti waka 27. 27 personnes. Avec attestation à l'appui, wandru waswaliye maiti wandru 27. Sha wandru wenda zao, nda wandru wakahenda hula zao yani hula, wandru waka, ali misiri mi mndru djina hula ndiye yakaswaliye maiti, kapvatsi misiri wandru watsoswaliye maiti. Yapvo mwandzo nianese ukaya udziro wa heyezi ya Azali, ne ze ndrongo za wahundra juzi, zila ndrongo ndziro hakuu, zitsiundre mndru, tsena itsirumwa mwana Islamu, nani yarumwe tsende. Ndrongo za undra raisi wa daula, yabaliwe ne, hata waye za mshinda yakaudo wangana no wandru. Hali abdo ja, ana mkazani, na mnde, yani hakaudo wangana na wala, no. Ndo, zo ndrongo, amwandzo nambe ukaya, Mbeni kwadjarenda nayi, Mbeni watekeleza utukivu wao, waho wana hao, ne wa madhwamana wahao, warengwa, wafungwa, warendwa wandru wapvulwa sheo, ba nga wandru wapvulwa sheo, wapvulwa ye makamu Mwenyezi Mungu yawanika. Donc, wa Mbeni, wakandza waonese ukaya, kasudjibiwa ni hali zinu ngo zinu zindao. Ye wandru wambia, ngambishi hao ka wandru, nga wandru wa makonseye, wamba, wakandza wapiège Azali ngambishi hao. Harumwa rayi ndzima, mbuka la makonseye, wakandza wampiège, wambehe hula, ili yende yapvulwe kibri. Ikweli yenda apvo, on verra, l'histoire nous le dira. Nga wandru wamba uka no, wala wandru wakandza wakafikiri ukaya wala Mbeni ngwatezao, wala kwa nusubuti ukana urenda dje. Donc, zile zine zidji, ilo muhimu. Ilo muhimu. Ukaya raisi utsi ukubaliwa lelo Azali Assoumani. Haswaliza ye maiti ya Said Ali Kamali. Kapvadjapvira quelques jours yapvo, ye mndru yamnika ye amri yaswalize, hage mlalwe, halawa mwaha wa kamili, kana udjuwa ukaya harumwa ye marengo ya Ikoni. Isho tsi alama ya mndru ulo raisi. Wo mdji wa Ntsudjini, ye mwananyasi ministre conseiller hafu, haswa Azali kweli yamswaliza. Sha wandru wende waredjeze maiti yo ikao ndiswaliziwa. Ola Idarusi, conseiller. Sayyid Al-Idarusi, Muhammad Fakih, rahimahullah. Wakati yahafa, wenda mswaliza, wamswaliza washashi, sha wandru wende wamrenga wakaudja mswaliza, au kandru amba uke swali lake jaswi. Iyo tsi alama ya urais. Ngamredjei nambe uke zadjiri Mbeni djana. Ikao misiri mengo ya Mbeni. Hena msiri wandru kanda waswaliye maiti, au kandru amba uke swali, aswaliwa ni wandru 27 lake djana. Yawo, mndru djimeti ya nkozi. Ikaka, isi kade djimeti ya nkozi. Amwamini ukaya, zendro ngo pvahanu zahondra, zidja ndziro, haukaya raisi swala pva, haina pvahanu yahenda. Kapvadja paro fanyiha, ana kaudo dungwa mbio. Wandru waka udo sabo ntsi warambiyo wetawa. Hama Moroni juzi. Hali wafanya ile mwone za djiri badjanani wandru waka henda zembiyo yatanga wandru wa yaho barini. Sha zila, kazidja, zila ndo hima dja wa affronter wandru wamba lidi shuka tire, tire, bangara nduri tire. Zila kazidja paro djiri, na zadjiri, lazima ritose ukaya, wala nde mashujaa wahatru. Mdji wa Ntsudjini, wo mdji wa Mbeni, ha? Ze ndrongoo wazionesao, harumwa mbwana iwanao yinu. Na baadhwi ya midji, hama ndo mdjini, hama Ali Muhadji, Shuwani, kawo wo ngwao harumwa foyer ya Azali, sha kwandja kubali. Hama ndo mdjini, hama Litera, ntsini mwa Shongo, ngapvo midji, hama Fumbuni, ngudjo wabariki, ngapvo mdji, midji mindji, waka waiselawa, mwoneshe ze ndrongoo zadjiri Mwali juzi, ukaya wanashe, ngasi undziani, be ngwa wabihwa. Wa bubu londo no. Apvo nge, tsikandza nambe ukaya, ngarutosao, she shitrendwa, shadjiri mdjini Mbeni, hauka ila réaction yahe mdji baliyo, ulo na Azali Assoumani, harumwa midji yahatru, ye urenga midji ya ifanya hama, eni mdru djo kaya, ngena dzina ngwandzo yaswaliwa, tsone ndi yandje wahari, lazima zila zidjiri. Marahaba mendji, député Tosha, ngarelelao ha suala dzima ili ribaye mpango hoka muda ranikiwa usa waswili. Député Tosha, huka harumwa le baraza la huwana bonge la Komori, mka mengoni mwa wandru ikao mka uwania hau mka ufanya ze sharia zahe entsi yahatru. Huka ndaona wananyuho madéputé, baadhwi yahao mbeshewa mjarada ili mdjuwe harumwa ezadjiri harumwa e citoyenneté économique. Mvoti wanabonge watsanu ili wende wafanye utafiti, wafanye utafiti harimwa ele tuhuma ikao lika likantsi harimwa e citoyenneté économique. Hunu, e fameuse rapport ikao nyontsi pia nyamba, ya ukana ya député Dhul Kamal, hende hafanya ndaye na mdzima miongoni mwa wanabonge, yibeshwe mhuu wahe daula, hende promulgué, yika ajali, raisi mzamani Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hata mpaka ndapvasa yinu karina udjuwa rambe ukana nge shivani, hauka mndru fanyilwa mahakama nge rambwa mndru hafungwa, sha hata mpaka ndapvasa yinu, haye hwa djazi nkulu. Karitsudjuwa pvanu nge shema, karitsudjuwa nge shidu, karitsudjuwa nge sheu, sha haye hwa. Harimwa omtsombehwa wa baadhwi ya mawaziri wararu harimwa ye sirikali, makamu raisi mzamani député Dhul Kamal hadhaminishiwa diplomasi ya Komori. Upande waho, nomination méritée au ila récompense ya haina udjo shinda alipve yarende Sambi nayi, raisi hamwanzimia yamrende, yamkaze mdani. Hali mimi nelewa hawe yakaya Dhul Kamal yekana ndrongoo yazirao. Sele ukaya Colonel Azali, ngwandzo mndru ko haina mbapvi nadjopvira za urenda Sambi nayi, kana udo sinya uso, sha ngudjo zifanya, ha utalazuzu na utseha na udjiviwa. Ye mndru ye mwono ukaya ngudjo shinda afanye mission iyo, nde Dhul Kamal. Suka haka mrécompense, non, non, izo za pvili, sha kandza mndru msubuti, woko kana ndrongoo yazira hunu duniani. Naam. Katsina mba mndru ye mrao hunu duniani. Sha pvo nge haka mwono ka kayiri, ntsahe mndru wa Dhul Kamali, basi sasa ono usudja wahaye. Reka nde zitrendwa yaka nizo wakati yaka Maore, uko kadahundra nafasi zambe pvanu. Reka ndo wakati yaka komiseri, harumwa she isiwa ndjengwe sha Ndzuwani, kadahundra nafasi zambe pvanu. Reka ndo wakati yaka no vice-président yaka assemblée. Kawo, sino shule zambe pvanu, sha mimi zitsiziwono, kafika wo wakane dhwamana he commission yahe enquête parlementaire, mapesa yo yanikiwa, yanikiwa, yanike, en tant que membre he ndini, na suparo yaona hata na leo. Na wana mba ukati shatsi, amina mba indru ya hao, pvala si, hanambia, hanipara hanambia, kaya wo sha ngo twema mtondo daoni, lango siku hata na leo, ndjapara yozisa, hauka ngami fier, mna tsurenge mapesa he enquête he commission parlementaire. Wala ndjaparo yatsaha wani msuna kaya watende wasi leo, hauka tsika udjuwa ezi dudiri, ukaya, baranga badjonde ya triche wa ya commission. Yapvo nge, mwandru nambe ukaya, bo yaka urumwa ho subuti waye. Uka wengu to subuti, ya mrende nayi Sambi. Izo ndize ndrongoo zaka utsongeza ya nommé wa ministre des Affaires étrangères. Nge pvadji pvakeza za pvili, za ukaya mroya, harende nayi zindji keriri mkaze galo ya urenda nayi. Sha wadjuwe modja kwadjadji modja. Ha, waika udjuwe modja, sha kwadjadji modja. Iwe moja. Zata zadjiri zinu apvanga mwana we toli yadjiri. Que ça soit à l'Union européenne, ngamdjuwao ezadjiri à l'Union européenne. Ngamdjuwao ezadjiri harumwa edaula ya Farantsa. Zambe, zambe, mana nga harumwa réseaux sociaux kapvala parhono kana inu paro attestation ya utushe, yani ya inu minimum, minimum maladie, yani, ngayi hakikishi couverture, voilà. Maladie universelle. Universelle, yani ukaya ye, ze soins zahe ne famille yahe bure, mana wandru maskini ndo wanikozo. Idje ihakikisha amba vavo akutushe RSA, yani mndru ukaomba maskini Farantsa, ukawaini kwa mapesa tu ya usaidiwa, na vavo akautushe zi RSA iyo, aka vice-président wahe Assemblée Comores. Hata Mfarantsa zidjuwa, hata besi ademande wa rembourser, mana hata mdrumshe wahe rakafanya tsena hindrini femme seule, donc akautushe tsena indemnité yavo. Hata ngapvo ka Azali yakandza mnome ambassadeur wa Farantsa wahara heze ndrongo izo. Engwambo ka pvanu, pvanu Colonel Azali akandza uneso kabaishe wa Farantsa wa wahara ya baishe mndru unu afanya matata, matata sha amumnome, zo zidjo hidjiri zihidjiri. Yani, harumwa ye nomination yinu, inu yo hambwa la nomination du siècle. U ministre wa des Affaires étrangères wanikiwa Dhul Kamali, yinu nde nomination yahe siècle riloniyo yinu. Ha sharti ndraru, sharti ya handani. Ndo ukaya pvanu nga u bras de fer lu baina he Mfarantsa na Azali Assoumani. Azali Assoumani ngwandzo aonese ukaya, miadi yainika Dhul Kamali yadjake ambassadeur, maadamu Wafarantsa waharaya, hakandza waonese ukaya, apvo nge mharaya sha ngudjo udja, sha apva ngudjo udja shefu. Apva ngudjo udja shefu, ngudjo doro are tapis rouge. Yani, yeye aone Le Drian, ministre des Affaires étrangères, voilà. Eno idja apvaha, ngudjo dona sana Le Drian, ndo ndo djawabu la mwando. Ngapvo le djawabu la pvili, lakandza lidjibu Dhul Kamali ukaya, wewe, apvaha msafara, wewe ni mbapvanu djupvira, kuna ukadja ministre wefu, ka ministre wefu mdona dopvira ende laula Sambi, enda mdru amba habari, reka kweli, reka unafiki satso kana, mba nusu, na minimum, ha, ya diplomasi, na ya ubinadamu, woyi katsina ni minimum ya diplomasi, katsina minimum ya ubinadamu, sha ye mdru kawo, ini mbapvanu djupvira, ngudjo subuti ambe ukaya, ah, wo haini, ah, yo nyoha, ah, wo shetwani. Yani, harumwa ministère des Affaires étrangères, ika mdru roho hako hu, wengo ni ukaye mdru ko, ngudjo shindi ni mbapvanu djupvira ya tsiye Sambi mdru. Iyo nde mission ya pvili yakaunikiwa. Apvaha zaka udjiri zidjiri, sauzi, ziwono, harumwa réseau leo ukaya, pvatolwa dossier zindji, pvatolwa yani, suka mdru ahonde mi pvaminde djo djibiwa, mi tsi djo djibiwa, pvangwe nge katsika, wakati naka député tsika zanu zika, sha mdru asodo isheleya, ka Wafarantsa wanu kwana ndrongo ko udiwaza. Tsika udjo kaya wakati ula pvo naka Komori, tsi djo kati djo adi tadjandzia unu. Tsika député, tsika dundere sabangu. Mdru atso dunde mna 500 euros, we 500 euros, yo muda wa maha na maha hata maha mitsanu, wadjo kwa dwevu za baketsi urumila kwa tsi mdru ya umendji. Awende, hahundru mendji kweli, haka hulipvo mshahara hula, sha apvaha, il paye les pots cassés. Ngapvo ule upvuha sheo, ngapvo upvwenda ula sheo ka député wa kamili, haka ubénéficier RSA, na couverture maladie universelle, na waka vice-président de l'Assemblée, izo ndrongo, ngamdjo ka ide ule upvuha sheo, ye mwanadamu hapvuha sheo. Député Tosha ngwandzo ambe ukana ze ndrongo zinu, Rais Azali haka uzidjua, sha kandza ende yatsuwe Dhul Kamali nguo. Hauka pvanu, eka relewa namna inu, akandza pvo ambassadeur hunu, baadhwi wanu wamba ukana ndo andza pvo ambassadeur, ye daula ya Farantsa waharaya. Kweli haondrabo, almuhimu zambishiha. Hukaende mwa diplomasi ya Komoro. Maudu e Farantsa, mashtaka ya mndru hama ndo iya zingaro, hauka pvanu afanya fraude ya fiscalité. Yo nge hama yo fraude, nge considéré fraude ya fiscalité. Riwono, e makamu rais wahe CNT, Maître Said Larif, eza mhundra La Réunion. Hulawana na ila dawa ikao ndo yakaya. Ngwambo iyo, quel que soit, ya, une unité diplomatique, djuko kana waziri wa eze habari za pvondze no msharikiano. Maudu ngedjo kiri, ye sirikali ya Farantsa, izingare mndru woyi ha fraude ya fiscalité, pvanu Azali akandza enda mtswe nguo. Est-ce que pvanu inu récompense, au pvanu akandza enda muoze, maudu yadjambe ukana, Pvanu, tsiufanyiza hangu, sha hondo hundriana na ushamfu, apvo kamrengo ila wizara nike mndru mradji. Upande wa hondzo eleze namnadje. Ze ndrongoo zo mbili ngizo harumwa wizani. Nga wandru wamba ukaya pvanu Azali il est malin, hakahandza mndru udjo da, indi afanyilwe sale boulot, sana. Iyo nde mission. Iyo nde nusu. E nusu. Anu Azali ngwandzo adje débarrasser na amwone soke za hangu tsifanya. Au kasoni kamwe aduka mndru pveha ambassadeur tu pveha, wazungu wende udungu mbio, halafu apvanga mndru nunike wizara, haudjuwa ka il ne fera pas long feu. Sha wakati wawe sa adje débarrasser naye, ula Dhul Kamali, ya mrende mndru tsi hindru, ya sidjiniye, de ka kadja lamba hindru ya djiwuo, parce que ça fait rien, mndru wauka, dungu tsuke za mndru ya djiwuo nizo, mndru kale, mndru kena, mndru mshenge na wana, zinu kwezo ntsi pia, aibu ni de sambali, une affaire d'État, c'est devenu une affaire d'État, aronge, Mngu karsudjuwa, karsudjuwa, ezi Na tulizi, député Tosha, hauka ribakisha na dakika nne na ubaya ompango hatru. Mawaziri ndo wala wao. Mandzishi jimla ndawo wao. E sirikali, haina usiku yambwa wahe sirikali ya nyumeni, sha utsondi ya ula wandru ndawo wao. Leo inu ho ulime wahe waziri wahe économie, mkalimani wahe sirikali, hazamba. Hamba ukana sirikali ya nyumeni, baishe nda siwasi, sha pvatsombehwa wandru wararu. Za barindi ni hena mtso wa mwezi, watsongo badilwa sirikali, sha pvatso badilwa wandru, wala wandru ndawo wao. Epvanu, omgala haurambe udziro, ulo na Colonel Azali Assoumani, yatsushindo hundra mndru, yende a renforcer, sho wandru nda wala wao randzi pvala hata mpaka ndapvaha. Udziro ule pvanu hindri. Udziro ulio ndo ka hadju handza ya renouveler yakena équipe ya nyumeni, wandru ikao watsahwa, kwatsu kubali. Kapvatsi udziro, kapvatsi ndizo, wandru watsahwa kwatsu kubali. Wandru watsahwa yakandza oneso ka ngapvo i figure za nyumeni, ya opposition yunguha, wadja wandji, yadja, wandru wawaniha ro wahone hasiri, ro wahone ha dhwahiri kapvatsi yakubali, yandi yazame ne meli wakati esa izama. Aho, kapvatsi kandzi, kasi ndo ka yatsoridi, yarenge wala wao, yarudi yafanye la même chose. Be ngwamba ukaya, ngwadjo kufanya sirikali, de fin d'année, début de l'année, sa inu tsoka rengo ibadili, sha mndru ngwelewo ukaya, ngena udziro, ukaya, wandru waladhimu, wafanye ouverture, kwadja parihaniha, na wala yalonde nawo hesa hawasidini, na oneso ka katsina hada nao, Abdul Wahabi waka munu waka udjuwa wenda ze mbio, wambo kwana mdru we mdje na wala pia ilaka, yani, déjà wesa welewa, ndo ka mdru mdru haza ze mze libaki, ndo waze wala wontsi pia, wa mdru mesi hata panda, inu, imanda tsa inu insa basi no kaya, hawahundrana namba, maana soka wontsi pia, so lawama na, halafu wadjoka udjadja undi watrilwa harumwa djahazi, watrilwa harumwa wizani kawo. Apvo nge mwandzo nambe ukaya, mwingoni mweye faiblesse yaonese yezi inu, ndo ukaya, kwatsushinda waunda ouverture, kwatsushinda wananyasi marahaba ikao, izo ngazidjoka hambwa ne wananyasi wa CNT, zentsu zidja harumwa conférence de presse idjoka uka samedi, idjo djuliza wandru madzina, waonesa usudja, waonesa ukaya, ngwa aminiyo yentsi yahawo. Apvo nge ngaripvosheyao marahaba mkabala uwo, hususwan ndo wananyasi weshe isiwa sha Mwali, uka Mwali, uka Mwali, wahomo djuha sha wadjuha, wahomo rongowa sha ngwarongowao, wahomo andisa ze mbwana sha wazandisa. Haukaya washindi wasili ha Mwali, eka tsi nda wala wandru wala wao tsi biarifi, ha? Katsi biarifi, sha washindi wasili ha Mwali, embapvi iyo, c'est incontestable, ye she isiwa sha Mwali, ngisho verrouillé, mndru nambe nadjoka handza yambe, ngapvo nge ladhima riwapvoshele marahaba. Nanu wananyasi wahe opposition wontsi pia, la CNT, Réunion de l'opposition, ndo wandru ka waoneha, kwadja kubali wende wandjia, ladhima riwapvoshele marahaba. Be ngwaza ngozi inu mze watru. Hazamba na kabula, mbaba Hashimu, Said Hassan, Said Hashimu, Mngu na mweshi, yamletsizo muri. Hasitoleo samba ka watuta wakati pvoka mndru kudo tsawatilwa harumwa sirikali kana ukiri yandjie. Marehemu Ali Swalihi ya paro zamba. Apvala wakati za unu uta, wandru ngwa wata ministre. Marahaba député Tosha, wakati usa waswili sha holiho, karidja kandza rindjie harumwa le suala ilo, sha holiho udhukuru pvanu ye CNT, idjoka yo haramu, eka pvwa dhukuru ye CNT, baishe hamba ukana, ngapvodjoka mdjofanya conférence de presse. Mwinyi Baraka Said Swalihi, mezi mili na ntsu 20, haka haribu ka mahaba ya shaitwani. Kun fayakunu, ha remonter surface. Esha kasha mtraza hindrini, esha mtowa hindrini, ehaka, ehatsatsa za bari, eharoha za bari. Harumwa wakati mshashi. Mwananyasi Mwinyi Baraka Said Swalihi, haka hatrawa, zo kweli, sha wandru watsidiwa ze sababu. Hauka wakati ya waheza le djimbo la twaifa mwezi ndraru ya Juliette mdjini Ntsudjini, haka utsahwa. Wandru baadhwi yaho wanajeshi, kaundo wapvula wamtsahe, wampara, wamwambiya, ukaya djihifadhwi ba, sasa sha mbwari djirutsahe, hadjihifadhwi. Hadjihifadhwi, akahura uka ndza ulawa swafi sha tsu. Amdjo ukaya imana ya wamwambe ko djihifadhwi, uka udjuwa. Ukaya ngapvwadjo djiri zitrendwa zidziro, kaparisiwa, ngodjo hundrana na zitrendwa zidziro, apvo nge djihifadhwi, eka ngodjo shindo djihifadhwi, hadjihifadhwi. Hadjihifadhwi, hende hatsaha pvanu habakisha. Nge sha mtsaza ndapvo yakahandza udjo lahitswa, yafanywa hama mutru, na Faiswali na wala, lazima pvahe hatrawa, ushahidi wa uka ikweli hadjo udwaya, wi hadjo udwaya, hauka harumwa saa 48, pva waliha mizinga na makombora mdjini Ntsudjini hata ze balizi ndo rundo la djao, ila nde hala wandru wa prépara keka wandru wamparisa, wadjo mrema, ila wandru wadjambe yo balle perdue. Donc, wamba uka imizinga inu sodi hata seni wate mdjo mwona, mtsi mrate. Donc, mngo hamba uka pvahanu kapvadjadja, sha pvahe yeye mwinyi, hadjipvosheleya, hasana, hadjihifadhwi, hata hadjoka ya pvaha, le fudjumbi, wandru waka profiter pvala ukawa, wakandza umtsahe, apveleti, ya pvaha lisalilala, haono uka wakati apvo usa udja. Sha pvanu mtsidjuwa zo ka, nous sommes à 90 jours ya 2021. Pvanu ye classe politique ro walo Farantsa, ro walo Komoro, walo Ndzuwani, walo Mwali, ye ma notables, ye maulamau, wandru wo wanao ze mbwana zahe daula ya haki, wakubaliana ukaya Azali ne passera pas en 2021. Yawa djodjo bakisha pangani dje. Na wo wakati, o grand rendez-vous de l'histoire s'approche. 2021 iyo, ranyi ma journalistes, ra wandru wadje wandru wakubaliana uka 2021, Azali ne passera pas. Le 26 mai, on n'a pas besoin d'Azali. Azali ne passera pas. Avec transition, djo ka ubalia hata ze voti za Ndzuwani, au 2021, ye raisi udjo ka Mndzuwani. 90 jours, raha kapvatsi collège électoral ya convoquéwa, kapvatsi kampanyi za bula, beshi hunu ngaronao sirikali, wandjia harumwa ze kampanyi, ngwao kampanyi, wadjo subuti rambe, yaukana, ngwao midjini, ngwao harumwa masiwa, sha hunu, opposition, wendji na nyumba mbazi wa pvondze, kapvadja bula collège électoral. Nanyi, ngamhabilio kana 2021 Ndzuwani. E 2021 Ndzuwani namnadje? Muhimu 2021 Azali ngudjo roha, e raisi udjo ka Mndzuwani, au nganyi pvala pvwa e raisi wahe ushababi mkombozi yaukana, ngamdjoka transition ya mezi 18 nge waroha ze voti za Ndzuwani. Yaani, je le suis et certain de qu'en 2021, e hali ye classe politique, ne société civile, ne zidaula ziwaniyao, wametana dako embabi yo kwatsu shindana. Kawishiya, tout appel confondu, de Marseille à Paris, de Dunkerque à Lyon, de Sénégal au Mali, jusqu'à Moroni, tout le monde se met d'accord ka haina ndrongo Mwenyezi Mungu yaziumba ngazidjo udjiri, sha 2021, Azali kana hawendo. Marahaba mendji, député Tusha, wa samahani, mwananyasi Badrudini. Mna suala mshashi de, haufadhi, de, mwananyasi, Maître Larifou, vice-président CNT, ende iho Mali, arengwa no, yaani, tsi CNT bahi sha pvala, pvanu Maître arendeha dhwamana wadjau waye panafricain, yaani, organisation panafricaine. Inu eka itrendia mana rono kaya harimwa délégation ya ma panafricain, yeye nda katrendea. E pvanu Maître ahundru djarada ya uka, e pvanu ye vice-président wahe CNT, ye muhuu wahe organisation panafricaine. Hahundru daraja iyo, kaya mwono hende iho, yende yakaya chef de délégation, en tant que président wahe délégation, yakahenda iho montsi, yo fierté yahatru si wa Komori, mndru ngudjo djuwa yenga mndru, mndru ngudjo djuwa mwandza, mndru ngudjo djuwa. Sha karina udjuwa huibe hako mahala niliyo, ukaya ngayo ili ifanyisiha ya he panafricanisme leo, yafanyisiha tarasi dara hundra, siezi Mali, wende wakazwa bwela saya Mali, la juhudi zahatru si wa Komori, si wa Komori, hususan ndasi wandru wa SNT, sha ndasi wa Komori, ujumlifu hatru, hauka ini yazifanya reka SNT, reka Union de l'opposition, reka Daula Haki, sha wo Mkomori, apvo nge ula sheo shahatru si wa Komori, rehundru, esheo shila. Si bahi, ye CNT ifanye percée diplomatique, haukaya wa invité wa, o tribune officielle harumwa investiture ya chef d'État, en tant que CNT, yo, wao yo, waka ureprésenter Komori. Yo reconnaissance diplomatique, kapvadjaka Mkomori yapvo, na apvo, kaya mndru handza, eka kadjandza, sha yapvo ye CNT ihundrana na percée diplomatique harumwa ye investiture yahe raisi mnyumeni wa Mali. Omwa mndru nambe ukaya, rihundru sheo shahatru sontsi pia si wa Komori, harumwa omsafara wa Mali, waka uhantsi ye raisi mnyumeni. Rihundru sheo si wa Komori, hauka si nde ratreni ye fikira. Raka udja pvaha itsanganye zintsi ziwanao ne dictature, hata pvandru watsanganye uka ngandro zake 54 pays, pvafanyihao congrès bientôt Mali, itsanganyao zintsi zozo ntsi pia, wandru wende watsunguwe hentsi ze biro ne ze kanuni zozo ntsi pia, izo fikira zahatru si wa Komori, apvo nge lazima rike fier nasi, apvo nge apvo, eka mniruhusu, marahaba mendji, marahaba mendji, député Tosha, wakubali wajibu ye masuala yahatru wakati ranikiwa wihisa waswili, apvo ngarihunikao dakika ndzima, ulahe wa Komori, ili ridjo ubaya ompango wahatru kwezi. Excellence. Marahaba mendji wanama watrangazadji, ngamomba Mwenyezi Mungu ike o monano wahangu no watrangazadji leo, nirenge shabaha shinu, nipare wanama wahe opposition, ho ujumlifu wahao. Mwambe ukaya wakati wa CNT, wakati wa Union de l'opposition, wakati wa Daula ya Haki, wakati wa Mdzadze Mwendze Rumbi, wakati wa NEM, wisa udja wa ukarike mbaba mdzima, mdzadze mdzima. Amredjei, amfanyo appel yaho wanama riwanao ne yezi, randzi ulamau, randzi nde mafundi walio harumwa ye Daula ya Haki, udjo mafundi walio harumwa ye Île-de-France waripara kado shihu ya usori anvia. Wababa hatru watru ne mze Burwashe ya, ne manotable wontsi pia mze Mbaye Sharifu na Hadji Hamada Mbaye na Muhamada Hamada Mbora wontsi. No wazee wahatru watru ne zo Said Hassan, Said Hashimu, waradandzi, ngamomba Mwenyezi Mungu ike sontsi pia rishi yende dandzi lilo, ike pvanu risa riwaswili wakati wa ukaza legayo la hutowa yezi, risa ngarindjiao harumwa le début du commencement wa mtowa yezi, insha Allahu Taala, yapvo risilezane, haba ritsirongozana nayi, ritsironga nafu, kapvatsi mndru ulo na ruhusa pvaha tsena, ya uda mwananya, hau ya udharau mwananya, hau haina mndru nge ladhimu rikubaliane rike hama mbaba mdzima, mdzadze mdzima, na mimi nde wa mwando harumwa ye ndzia iyo. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. والعفو منكم وجزاكم الله خير الجزاء. إن شاء الله تعالى. Ye saa 11 itia dakika 30 yanyisia mabekia.